uas kuv tuav lub lub thev no mas kuv quaj. Koj tuav lub thev mas koj quaj quaj. Txhob xav ntau, txhob quaj na, kuv mam li, kuv mam tau kaw ib co tuaj rau koj na. Mas kuv quaj ces qeej nciag ces kuv tsis. Koj nim tu siab ntawd tiag. Txhob quaj na. Kuv quaj tas hnub kuv tso qeej tas, tso qeej hmo ntuj tshuab taj, koj tso qeej los kuv quaj, kuv quaj nkaus xwb. Es koj xav li cas koj ho quaj quaj koj mloog na? Mloog mas, ces yus tsis muaj niam muaj txiv hlub es tu tu siab yus quaj. Os los, tsis muaj niam muaj txiv hlub ces mloog tej ntawd ces tu tu siab puas yog? Koj cab laub mus hauv tsev los, tso koj peb mam cab rau koj. Los, tso koj, kuv mam cab rau koj. Kav liam. Koj puas tau noj mov lawm? Yog koj lub lus thiaj koj lub tsheb los luam kuv na. Koj puas tau noj mov na? Koj noj tag kis no koj noj me ntsis lawm. Koj noj mov ntxuag tsi? Koj noj mov ntxuag tsi os tag kis no na? Los? Dab Vam, cas koj tsis tshua hnov lus heev na puas yog? Muab qhov nyiaj khaws rau koj lub hnab tsho mas. Muab qhov nyiaj tso koj lub hnab tsho. Muab qhov nyiaj ntawm koj tso koj lub hnab tsho mas. Tus muam los mob mob heev ho tus nus los nim tsis. Tus muam kiag ho nws nyob rau tus muam tus yawm yij ho. Lub laub ces lub no na. Peb mam pab koj cab rau koj. Pais kuv mam cab, pais hauv kuv mam cab, pais kuv mam cab, pais kuv mam cab, pais hauv koj, pais hauv kuv mam cab. Koj cab tsis laib thiab. Tsis yog nws lub tsheb ces yus twb tsis yog tus cab ces tsis paub lub pas las dos no. Tej zaum ntshe nws cab los yeej cab nyuaj thiab na los mus na. Cab nyuaj. Cov nws keej yom. Los mas, kav liam tsam raug koj. Es lem tsis lem tod ces nws tsis tau kev ua mov noj. Txom nyem tshaj yom. Nyob txom nyem qhov chaw pw ces yog qhov no na. Lawv ces ua lawv lub nyuag hoob nab rau no rau nws thiab saib yom. Koj ua mov noj laib thiab los? Koj ua mov noj laib thiab los? Koj ua mov tau noj thiab los? Koj ua koj. Txawj ua mov thiab. Txawj ua nws mov noj. Cov mov no ua ntev los ua luv na. Koj nce puas laib los pw saum no? Cov tais diav txom nyem luaj li lawm. Tau lub tiab niam kiag xaiv yug tsis tau. Ua hoob nab no thiab los? Ua hoob nab tsev rau thiab yom. Es koj ua mov noj qhov no los? Koj rauv taws no los? Mov ua tau rau no los? Es koj noj tsi ntxuag mov? Koj noj kua txob ntxuag xwb. Es koj twb caij caij koj lub tsheb no mus es koj mus yuav tsi? Ha. Los zaum saum txaj mas. Koj haus dej los? Ntxim hlub tshaj. Tuaj. Ntev ntev tsis pom nej yom, koj puas nco qab kuv lawm? Nim laus laus lawm. Thiab ces tuaj txog teb chaws no peb nim kho kho siab na yom. Es kom lawv muab pais yuav ib qho nqaij koj noj. Kom muab koj qhov nyiaj mus yuav ib qho nqaij koj noj. Muab qhov nyiaj koj rau Ntxawm Ntsuab Thaiv mus yuav ib qho nqaij rau koj noj as. Es koj taug kev mus dab tsi es koj yuav nquag taug kev luaj es koj tuam lus thij sab sab. Thov luam yeeb xwb. Lwm hnub kuv tuaj kuv mam nqa kiag ib tug tuaj rau koj na. Mam nqa kiag 10 xoo tuaj pub koj na. Pab tom choj los, kuv mam los mus tid ces kuv mam los xwb na. Hnub kuv tuaj es kuv mam nqa ib qho mij thiab, kuv mam li nqa ib qho, ib tug luam yeeb tuaj koj, koj haus cov zoo cas, koj haus cov lub paj xiav xiav los? Haus cov ua cov no xwb las. Lwm hnub kuv mam mus yuav li 10 xoo 20 xoo tuaj pub koj na. Kuv mam yuav 20 xoo tuaj koj kiag. Es koj mam haus ntev ntev es koj thiaj tsis tau tuam koj lub laub pais sab sab koj na. Yog koj tuaj txog tom kuv mas kuv txhob nyob deb deb mas kuv tseem muab kiag ob peb xoo rau koj. Es kuv twb tsis pom koj tsev ne. Es kuv nyob puag tom Xav Vam los. Nyob puag tom Xav Vam. Kuv xav tuaj tab sis cas yuam kev. Yog ntau ntau txoj kev ne, cas yuam kev ne. Es kuv thaum kuv twb tuaj mus, thaum uas kuv twb tuaj mus es, tuaj mus ib zaug es kuv mus tim Tab Laj xwb es kuv los kuv twb yuam kev puag nram Nplog ne. Ua, puas yog? Es no pog Tsu nkawd twb tuaj tuaj tom kuv ne. Es thaum ntawd lawv tseem nyob no, Ntsuag lawv tseem nyob, kuv mus rau Ntsuag los, kuv mus yuav khaub noog tim tab laj, thaum es kuv los, los tsis pom tuaj yuav ke los ces mus txog qhov tej kev tsheb li kev tsheb xwb, puas yam xwb, yog mus txog qhov ces puas yam xwb, ces mus rau ub rau no ces mus mus ces mus txoj kev mus li cas ne. Lwm hnub kuv mam li yuav ib ce khaub ncaws thiab tuaj rau koj na, mam yuav ib qho nqaij tuaj rau koj noj thiab os na. Koj puas muaj mov noj? Muaj los? Yuav ib lub thev, lub thev mloog los? Es koj nyiam lub thev los? Es koj nyiam lub thev zoo cas? Koj nyiam lub thev zoo cas? Tsis yuav thev los? Yuav thev tshuaj qeej. Es no mas koj hais li ntawd ces lwm hnub mas koj ib lub ib tug tshuaj qeej. Kuv mam yuav ib daim tuaj es kuv mam muab koj lub ntawd saib thiab zoo cas ntsaws kuv mam tshuaj qeej, kaw qeej kaw ncas tuaj rau koj, xa tuaj koj na. Kaw ncas, kaw qeej kaw ncas, lub ntawd mas tsis kaw qeej ne. Koj nyiam lub ntawd. Nyiam kaw qeej, kaw ncas, kaw tshiab lauj. Tus tshiab tau tab sis mas tsis muaj qeej os. Kuv mam li nqa tuaj rau koj na. Kuv tsis yuav lub thev li ntawd los? Kuv yuav ib lub las phoos nws muaj ib daim me no na. Kuv yuav las phoos nws muaj, kuv tsis yuav lub zoo li ntawd los? Kuv yuav lub es nws muaj ua lub las phoos kheej kheej li no ces lawv mam pab xa rau koj ces kuv mam yuav daim me ntsaws rau kuv mam coj mus rau lawv av loj ces kom lawv ntau ntau kuv mam yuav daim me kom nws ntau ntau kiv na. Ua yog na. Ua yog na. Tus no yog nws tus muam na, tau tus muam no tuaj tu na. Nws tuaj nqa dej. Tab sis yog nqa txhuv tuaj ces koj nqa txhuv tuaj, nws txawj mus thov luag tej hlub luag muab rau. Thaum twg tag rau puas ntsho koj ho nqa ob peb lus tuaj rau. Los es yog yuav qhov nqaij tuaj koj noj es koj puas, koj ua li cas noj? Muab hau ne. Nej tus twg txawj xav twg yuav nqaij rau nws ces coj tuaj ces nws muab hau kiag ces nws niaj hnub de qhov nqaij noj ob peb hnub hau los ces niaj hnub de twb de dub ncig. Ib hnub kuv mam yuav ib qho tuaj koj noj na. Nej ho txawj hlub nej ho hlub los nej ho pab hlub, pab peb hlub, nej txom txom nyem pab peb hlub. Leej twg ho hlub los pab tuaj pab los na, leej twg muaj dej siab los nws txom txom nyem na, nws lub txaj lub chaw pw nim zoo li no xwb es hlub nws kawg li na. Tus twg ho pab hlub los kuv nqa tes ua tsaug. Kuv niam kuv txiv tuag tas ne, ces ib yam li nej niam, es peb kuv niam kuv txiv yug tus muam los mas ces tau tus no tuaj thab ces nyob tuaj tuag pem vaj ntoo no pem dab tsi vaj hauj sam no los. Kuv tus nus hlob ces tshuav kuv tus hlob tus no, ces nyob muab tua tuag lawm. Ces tam no ces tshuav nim no peb, tshuav peb plaub leeg, kuv tus laus tus tom no tus muaj mob. Tshuav kuv tus nus yau kuv nyob nrad, kuv tus nus mas loj loj rog rog yom, ntxawm koj twb pom yom, nyob zeb no yom. Txom nyem tshaj. Ces yog tus es nim no hlob kuv tus niam laus tod, ces kuv ho yog tus yau tus no. Nws tsis kam nrog peb nyob ne. Nws yuav nyob nws li no, noj los noj, ua los ua. Nws xav noj los nws noj, nws xav noj los nws ua, nws tsis xav noj los nws nyob nws. Nws nyob nws thiaj tsis chim, nws peb nyob nws tsis chim. Yog. Kav liam. Ib niam nyob nws ib leeg nyob nws ntuj kauv li no. Ntu no kuv ua teb kuv tsis ntxhua nws tej khaub ncaws xwb. Nws nqa nqa tuaj rau kuv ces kuv yeej coj mus tsaug tsaug ziab tshav, tsaug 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 xuas taw tsaug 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 ziab tshav kuv mam nqa tuaj dua ces no kuv tsis khoom kiag li os.